Vel-asr, innel insane lefî husr, illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil-haqqi ve tevâsav bis-sabr. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Amma ba'd. Ey insanlar! Adem atañıznı topraqtan yaratqan, sizlerni de bir tamçı suvdan peyda etken Yüce Allahqa, Mevlamızğa şükürler etiñiz. Bu quvançlı bayramğa bizlerni yetiştirgen Rabbimizge hamdü senalar söyleñiz. Bu mubarek kün Oraza bayramı, yani oraza ayını bitir, bitire. Şöyle bir kün, baqıñız. Bu kün oraza ayını bitire ve acılıq aylarını başlay. Öyle bir kün. Oraza bitti, hacılıq ayları başlandı. Öyle bir acayip bir kün. Bu kün bizler, musulmanlar, Oraza bayramımıznı kütemiz ve şu kün, şu bayram üç bayramlarımızdan biridir. Çünki bizlerde, musulmanlarda, Muhammed ümmetinde yalıñız üç bayram bar. Başqa beyramlar bizde yoqtır. Qalğanlar bizim bayramlarımızdan degildir. Yani kelmedir. İstese Yañı yıl olsun, istese 8 mart olsun, istese, bilmem, Navrez olsun, ne deseñiz, şu üç bayram bar. Biri, Oraza bayram, Qurban bayram ve er aftadaki olğan Cuma bayramı, Cuma bayramımız. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Lâ ilâhe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillâhil hamd. Ey musulmanlar! Bu künde, beyram namazından ögüne, yani beyram namazına çıqmazdan ögüne, ya da şu künden bir ya da eki kün ögüne Allahu Tealâ bizge sadaqatul fitr, yani fitr sadaqasını bermege, çıqarmağa emir etti, farz yaptı. Şu sadaqanı biz Allahqa yaqınlaşmaq içün beremiz. Çünki Rabbimiz er bir musulmanğa şu sadaqanı, sadaqanı bermeye farz etti. İstese apay olsun, istese aqay olsun. İstese kiçkene olsun, bala olsun, istese büyük olsun, yaş olsun, qart olsun, er bir musulman içün bu sadaqatnı, sadaqanı bermeye farzdır. Ve biz onı Allahnıñ razılığını qazanmaq içün beremiz. Ve şunı da sizge aytmaq isteyim ki, biz oraza tuttıq, oraza vaqtında ebet, belkim bir boş laf etilgendir, belkim bir yaramay söz aytqandırıq. Orazamızda ille bir eksiklik, noqsanlıq olğandır. Onıñ içün bu sadaqanı berip, biz bu eksiklerni temizleymiz. Öyle bir Allahnıñ öyle bir büyük nimetidir. Ve daa bir şeyni aytmaq isteyim, bu fitr sadaqası ille namazğa çıqmazdan ögüne, yani beyram namazına çıqmazdan ögüne berilmek kerek. Ondan soñ, yani bayram namazından soñ berilse, o endi fitr sadaqası sayılmay. Peyğamberimizniñ hadisinde öyle aytılğan. İlle bayramdan ögüne çıqarılacaq, berilecek fuqarelerge. Bayram namazından soñra berilse, o endi fitr sadaqası degil, Adiy bir sadaqa ola, işte er başqa bir sadaqalar kibi o da bir sadaqa ola. Daa bir şeyni aytmaq isteyim. Peyğamberimizniñ hadisinde aytıla ki, ve Peyğamberimizniñ zamanında öyle yapıldı, fıtır sadaqası aqçinen berilmedi, baqıñız, aqçinen berilmedi, kümüşten berilmedi, altından berilmedi, urbadan berilmedi, başqa bir şeynen berilmedi. Ne berdiler olar? Peyğamberimizniñ hadisinde öyle denile ki, bir saa taam, yani taam degen aşayt, yani pirniç kibi, bilmem boğday kibi, ya da baqla kibi, ya da nohut kibi öyle bir aşaytlar berile fuqarelerge, o Peyğamberimizniñ sünnetidir, öyle yapsaq o daa doğru, daa yahşı. Ve Allañın razılığına daa da yaqın olur, inşallahu teala. Sevgili musulmanlar, tünevin biz Ramazan ayını. bitirdik. Ramazan ayınen sağlıqlaştıq. Ve tünevin adamlar ekige bölündiler. Baqıñız, eki qısım oldı adamlar, ekige bölündiler. Bir boy adam, şükür, ne ise, oraza bitti, ne ise, bu namazlarnıñ vaqtı bitti endi, ana endi orazasız yaşaycam dep quvanalar oña. Qutuldım orazadan, qutuldım namazlardan, dey, quvana oña. Neçün? Çünki şu adam nefisi, o adamlar nefisleri orazanı sevmey. Yani pek Ramazan olarğa bir yük kibi ola, olarnıñ omuzlarına. Onıñ içün olar quvanalar, qutuldıq endi orazadan, dey. Bu bir boy adam. Başqa adamlar ne deyler? Başqa adamlar deyler, Elhamdülillah, bu Ramazan soñuna yetiştik, orazasını tuttıq, namazını qıldıq, İnşalla günahımız bağışlandı, günahlarımızdan qurtuldıq, ana oña quvanalar. Bu ekinci boy adam. Peyğamberimiz söyledi, çünki Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm dedi, Men sâme Ramadâne imanen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqeddeme min zenbihi. Kim Ramazan orazasını iman ile, iman ile, ve Allahnıñ savabını qazanmaq ümüdi ile tutqan olsa, bütün keçken günahları bağışlanır, Alla oña bağışlar. Ve başqa bir hadiste dey Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm, Kim Ramazan ayında gece namazlarını, yani teravih namazlarını qılğan olsa iman ile ve Allahnıñ savabını qazanmaq ümüti ile, Alla oña bağışlar bütün keçken günahlarını. Baqıñız, Allahnıñ rahmeti ne qadar büyüktir! Allahu akbar, Allahu akbar, lâ ilâhe illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ve lillâhil hamd. Sayğılı musulmanlar, epiñiz biledirsiz ki, mına aylanıp baqsañız çevre-çetke, Allahnıñ nimetleri ne qadar çoq ve ne qadar esapsız. Birev şimdi men sayayım dese, iç sayıp olamaz. Köz köre, qulaq eşite, ayaq yüre, İşte aş, suv, ızanlar, tarlalar, sayıp başlasa ucu yoqtır, adı bar, esabı yoqtır. Amma şu nimetlerniñ eñ büyügi qaysı eken, angisi? İç bir adam tüşüngen ekenim, tüşündiler. Ne? Qaysı? Men sizge aytayım, eñ büyük nimet, bazı adamlar onı añlaylar, bazıları añlamaylar, ferqına barmaylar, amma eñ büyük nimet, Allahnıñ bağışı, bu bizge bağışlanğan İslâm dinidir. Bu temiz ve pak dindir. Çünki bu din bahtqa, seadetke alıp barğan bir yoldır. Baqıñız çevre-çetiñizge, ne körersiñiz? Bazı halqlarnı körersiñiz, haçlarğa tabınalar, haç, yani krest. Bazılar kemiklerge, yani ölgen adamlarnıñ kemiklerine barıp tabınalar, yalvaralar, olarğa sığınalar. Bazılar sığırlarğa tabınalar, sığırlardan yardım soraylar, olarğa dua eteler. Bazıları yıldızlarğa, bazıları küneşke. Amma bizim milletke Allahu Teala öyle bir büyük bağış berdi ki, Gece-kündüz şükür desek, ep bir onıñ qadirine yetmemiz biz. Bu nimet, bu İslâm dinidir. Alla Rabbimizge çoq şükür. Bizim halqnı bu dinge Alla Taalâ ketirdi ve bu dinge bizlerge yol kösterdi. Bizler, musulmanlar, sığırlarğa, yıldızlarğa, küneşlerge, ağaçlarğa, bilmem, ölülerge, svitoylarğa tabınmaymız. İbadet yapmaymız, qul olmaymız, biz tek Allahqa yalvaramız, yani bütün alemlerni yaratqan, bizlerni yoqtan bar etken ve er şeyniñ Padişası olğan Allahqa sığınamız ve Oña qullıq etemiz. Baqıñız, ne qadar güzel bir din! Bu din, Lâ ilâhe illallah dinidir, yani Allahtan başqa kimsege ibadet yapılmaz, kimsege tabınmaz. Öyle bir dindir. Bu din qurtulışqa ve bahtqa ve cennetke alıp baracaq bir dindir. Başqa qurtulışqa ve cennetke alıp baracaq yol yoqtır. Qıyamet kününe qadar, qıyamet kününe qadar Alla tarafından qabul etilgen, Alla razı olğan tek bir din bar. Bu da İslâm dinidir. İslâm ne demek? İslâm ne demek? İslâm bu tatar olmaq degil, ya da türk olmaq, ya da arap olmaq. Yoq. İslâm degeni, yani Allahu Teala, er şeyni yaratqan Allahqa, alemlerniñ padişasına can yürekten, bütün yürekten, bütün göñülden, bütün vucudıñ ile berilmek. Oña boysunmaq, Oña itaat etmek, Oña teslim olunmaq, ana buña İslâm deyler. Bu dinni, baqıñız, biz keregi kibi kütsek, eger, keregi kibi tutsaq şu dinni, şu dinni biz yaşasaq, biz em bu dünyada, em de ahirette üstte olurmız. Üstte olurmız. Allah Quranda bizge söz bere, söz bere, vade bere, dey Allahu Teala, siz namaz qılsañız eger, siz zekât, sadaqalarıñıznı berseñiz eger, sizler yahşı işler yapıp, Başqalarğa da yahşı işler yapmağa emir etseñiz, siz yaramay çirkin işlerden saqınıp, başqalarğa da o işlerni yaptırmasañız, sizler Allahqa, yalıñız Allahqa ibadet etip, Oña ortaq qoşmasañız, o zaman Allahu Teala dey, Men sizge Özüm yardımcı olurım. Men yardımcıñız olurım, men sizge qol tutarım, men siznen beraber olurım. Allahu Teala dey, Ve kâne haqqan aleyna nasrul mu'minin. Menim borcum, dey Allahu Teala, müminlerge yardım etmege, yani imanlılarğa yardım etmege menim borcum. Şimdi qaysıñız Allahnıñ yardımını istemey? Öyle soy yoqtırdır. Aqılı olğan, ebet, Allahnıñ yardımını ister. Qaysıñız bahtqa irişip, belâlardan, çeşit türlü cezalardan, musibetlerden qurtulmağa istemey? Er kes istey. İsteseñiz, isteseñiz tez-tez Allahnıñ dinine yapışıñız. Tez-tez Allahnıñ yoluna miniñiz. Tez-tez etmek kerek deyim men. Neçün? Çünki er bir canlı ölmek kerek. Er biriñiz öleceksiñiz. Şimdi bir dane istisna yoqtır, yani rusça aytqanda isklüçeniye, er kes ölir de men qalırım, öyle şey yoq. Onıñ içün seniñ canıñ boğazına kelip tirelmezden ögüne, seni qara qabirge qoymazdan ögüne, adamlar kelip qoymazdan ögüne, Ölüm melegi kelip seniñ başıñ ucuña oturmazdan ögüne tez-tez Allahqa, Onıñ dinine sarılmağa aşıq. Şimdi bizim milletimizniñ alına baqıñ. Milletim alı şimdi pek fena, pek müşkül oldı. Aqılı olğan, közü olğan köre onı. Milletimiz ep caya. Milletimiz yoq ola. Milletimiz silinip kitip otura. Çoq yazıqlar olsun. Ğayıp ola. Bizler napayıq? Şimdi bizler kinolar çıqarıp, kinolar çıqarıp ağlansaq, ya da biz gece-kündüz çalğı-çağananen oğraşsaq, türkü yırlasaq, bilmem oyun, er vaqıt oyunnen oğraşsaq, raqı-şarap içsek, Bizim milletimizniñ alı, aceba, yahşılıqqa doğru kitermi, yaqınlaşırmı? İç. Alı durulmaz. Bizler öz-özümizni yoq etemiz, baqıñız. Allahtan yüz çevirip, biz öz-özümizni yoq etemiz. Bizler Allahnı saymasaq, bizlerni kim sayacaq? Baqıñ, bizim ecdatlarımız, bizim dedelerimiz, ecdatlarımız, olar dinni kerçek manada kütkende, olar kerçek musulmanlar olğanda, olar bütün dünya padişalıq yapqanlar. Olar ep ögde kittiler, er kezni qorquta ediler. Ne içün? Çünki olar Allahnıñ yolunı qaviy tuta ediler. Er kezni qorqutur ediler. Amma bizler şimdi, bizler şimdi yırlap oynamaqtan, raqı içmekten, bir-birimizden talaşmaqtan, tartışmaqtan başqa biz ne, ne bilemiz? Onıñ içün biz, baqıñız, bir olmaycaq bir halqıñ ayaqlarınıñ astında qaldıq. Olmaycaq bir halqıñ ayaqlarınıñ astında qaldıq. Bir, bizler bir çıplaq turistlerge hızmetkârlıq yapma, çıplaq turistlerge hızmetkâr olmağa, bu mı oldı şimdi bizim alımız? Bu mı oldı? Bizim duşmanlarımız onı bek yahşı bileler. Duşmanlarımız bek yahşı bileler. Onıñ içün, baqıñ, Britaniya premyer-ministri, Britaniya premyer-ministrleriniñ biri ne dedi? Onıñ bir lafını diñleñiz. O degen, musulmanlarnıñ qolunda bu Quran olğanda, olğanğa qadar, musulmanlarnıñ qolunda bu Quran olğanğa qadar Avropa olarnı baş etemez. Baş etemez. Olarnıñ topraqlarını alamaz. Ve özüni de raat duymaz. Baqın ne dey. Baqıñız, İslâm duşmanları, olar bileler ki, musulmanlar Quran ve Sünnetke köre yaşasalar eger, Olarnı kimse yeñip olamaz. Kimse yeñip olamaz. Onıñ içün olar er vaqıt musulman halqlarını bozmağa tırışalar. Er vaqıt olarnı yoldan urmağa tırışalar. Er vaqıt dinlerinden uzaqlaştırma işler alıp baralar bütün küçlerinen. Dinlerini bilmesinler, dinlerinden uzaq olsunlar, özleri dinlerini yaşamasınlar deyler. Çeşit türlü oruspılıq, çalğı-çağana, raqı-şarap, öyle şeynen oğraşsınlar ep. Aşamaqtan, içmekten, yatmaqtan, baq, ondan başqa bir şey bilmesinler. Yani ayvanlar kibi yaşasınlar. Namazını, zekâtını, ibadetini, duanı, Ana-babağa sayğı, soy-sopqa sayğı, qolum-qomşu arasında sayğı, temiz ahlâq, güzel terbiye öyle şeyler bilmesinler musulmanlar. Baqıñız, qaçıncıdır aytqanımız, sayğılı cemaat, qaçıncıdır aytqanımız, namaz qılıñız, cuma namazına keliñiz, camige keliñiz. Diñlegenler barmı? Bek az. Çoq yazıq ki, bek az. Ya napacasıñ, yürekler taş kibi olsa ne çare tapacasıñ oña, ne çare? Peyğamberimiz ölmezden ögüne, Peyğamberimiz ölmezden ögüne, vefatından ögüne, bilesiñizmi, soñki sözleri ne edi? Soñki sözlerinden As-salâ, as-salâ, yani namaz qılıñız, namaz qılıñız edi. As-salâ, as-salâ, namaz qılıñız dep namazğa çağırdı. Namaz qılmağan adam, namaz qılmağan adam, kâfir ya da müşrik tez-tez ola. Yani adamnı bu kâfirlikten, müşriklikten tutqan şey nedir? Namaz. Peyğamberimiz öyle dey. Onıñ içün Hazreti Ümer, radıyallahu teala anh, o ne dedi? Namaz qılmağan adamnı İslâmda yeri yoqtır. Baq. İslâmda yeri yoqtır namaznı qılmağan adam. Men bek ümüt etem, sayğılı cemaat, bu hutbeten soñ, inşallah, bu namazdan soñ, sizler keçiktirmeyip, arañızda birev belki daa namaz qılmaydır, inşallah başlar qılmağa. Keçiktirmeyip, keçiktirmeye vaqıt yoq çünki. Namazlar qılğanlar ise endi daa yahşı qılar, inşallahu teala. Çünki namaz o dinniñ diregidir. Onıñ içün men sizge daa bir şey aytayım, Alla inandırsın sizlerni, Alla inandırsın. Namaz qılma ağır şey degil. Em de çoq vaqıt almay. Kimerde qorquzalar adamlar bir men nasıl qılacam o namaznı, dey, o şimdi qaç vaqıt kerek oña, temiz olmaq kerek. Yoq, çoq qolay. Bu din qolaylıq bir dindir. Amma namaz qılsañız siz endi bam-başqa bir seviyege çıqarsıñız. Baqıñ, rus qadınlar bar, qart-qart rus qadınları. Bir qaç, mana bilemiz öyle adise, qart rus qadınları musulman olalar. Yaqında da bir grek apayı mına, Allağa çoq şükür, musulman oldı. Olar ögreneler, namazını qılalar. Sizlerge daa qolay olur, çünki siz El-Fatihanı bilesiñiz, Qul huvallanı bilesiñiz, daa qolay olur sizler içün. Mına yaqında Yalta şeerinde bir rus qadını musulman oldı, Allağa çoq şükür, Alla qurtardı onı cehennem ateşinden, inşallah. O apay musulman oldı ve namazını ögrendi. Şimdi namazını qıla ve bilesiñ ne ayta? O ayta ki, namaz qılıp başlağan soñ, dedi, şimdi men, dedi, o qadar raatım, şimdi o qadar bahtlı oldım ki, ne güzel musulman oldım, dedi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, lâ ilâhe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillâhil hamd. O rabı Allaha, boytесь Allaha и благодарите Allaha за то, что Он позволил вам довести до конца пост и ночные намазы месяца Рамадан. И просите Аллаха Субхану ва Тааля, чтобы Он принял от вас ваш пост, и ваше поклонение, и ваши молитвы, и ваше покаяние. Потому что все зависит от того, примет Аллах или не примет. О, мусульмане, сегодня вы собрались все здесь, в одном месте, совершенно разные люди. Совершенно разные люди. Есть взрослые, есть молодые. Есть дети, есть взрослые. Есть бедные, есть богатые. Пусть это напомнит вам о том, что все вы будете собраны Всевышним Аллахом. Перед ликом Всевышнего в судный день, в день великого сбора вы будете собраны, как собрал Аллах вас здесь. Как Он собирает в хаджи миллионы людей, так Аллах соберет всех вас в день великого сбора, в день Аль-Кияма, Киямет. И воистину этот день настанет очень скоро, потому что все, что идет, оно близко, оно наступает скоро. И в этот страшный день всемогущий Творец соберет всех нас. Vseh ľudey, vseh potomkov Adama, pervıye i posledniye pokoleniye, soberët nas, naših predkov, naših potomkov, kotorıye budut žit posle nas, soberët nas vseh v odnom meste, na odnoy ogromnoy ploşçadi, na odnoy zemle i soberët nas bosımi, soberët nas nagimi, takimi, kak mı rodilis, soberët nas neobrezannymi, soberët nagimi muşçin i ženşçin. Allah subhanahu ve teala govorit v Kurane ob etom. Yevme teravna tezzalu kullu murdiatin amma ardaat ve tada'u kullu zati hamlin hamlaha ve teran nase sukara ve ma hum bisukara velakinne azaballahi şedid. В тот день, когда вы увидите сотрясение судного дня, каждая кормящая мать забудет того, кого она кормила. И каждая беременная сбросит свою ношу от страха. И ты увидишь людей пьяными, хотя они не пьяны. Но они будут такими, потому что наказание Аллаха сильно. И в тот день Аллах установит весы, мизан. Весы. Фаман сакулят мавазину фауляйка муфлихун. И те, которые, у которых весы окажутся тяжелыми, потому что у них много благих деяний, хороших поступков, те по-настоящему окажутся счастливыми. Я прошу Аллаха Субхану Аталя его прекраснейшими именами, чтобы Он сделал нас из этих, из этих счастливых. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ А те, чьи весы окажутся легкими, говорит Аллах Субхану те потеряют самих себя. И в аду они будут вечно, их лица будет обжигать огонь, и они будут корчиться в адском огне. Пусть Аллах защитит нас, Субхану Тааля, от этого. В тот день над адским огнем Аллах, Субхану Тааля, проложит мост, сырат, над адом, над гиеной будет проложен мост, и все вы, каждый, каждый из мусульман пойдет по этому мосту. И будете идти по нему, по этому мосту, будете идти так, как вы в этом мире шли по пути служения Аллаху Субхану Тааля. И будут такие, которые спасутся, и будут такие, которые упадут, не свергнутся в эту клокочущую, кипящую, бурлящую, пылающую бездну. Те, кто крепко держался за веру Аллаха Субхану Тааля в этом мире и за путь Аллаха в этом мире, те также будут крепко держаться на этом мосту. А те, которые шатались на этом пути в этом мире, колебались и соскальзывали с него, с этого прямого пути Аллаха в этом мире, те будут соскальзывать в адский огонь с сирата, с того моста в судный день. О, мусульмане, после этого нашего собрания мы разойдемся. Каждый из вас пойдет к себе домой или в какое-то другое место, разойдетесь по своим домам, кто куда, вот то, что вы разойдетесь в разные места. Пусть это тоже напомнит вам. Напомнит вам о чем? Что и после великого сбора в судный день люди также разойдутся в разные стороны. Люди разойдутся в разные стороны. Аллах Субхану Тааля говорит, в тот день вы разделитесь. В тот день вы разделитесь. Те, которые уверовали и совершали праведные деяния, они совершали благие поступки, они будут наслаждаться в садах. А те, которые, те, которые не веровали в наше знамение, те, которые не верили в вечную жизнь, те будут ввергнуты в наказание. О, рабы Аллаха, вспомните об этом и делайте то, что спасет вас в судный день. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, ля иляха иллаллах, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, ва лилляхи хамд. Sayğılı musulmanlar, Ramazanda Peyğamberimizniñ bir sünneti bar, yani Ramazan bayramında Peyğamberimiz namazğa çıqmazdan ögüne bir-eki, tatarca hurma deymiz biz, Kâbe hurması, yani finikler aşay edi, soñ çıqa edi namazğa. Amma Qurban bayramında ise, Qurban bayramında Peyğamberimiz bir şey aşamayıp kete edi namazğa, namazdan soñ edi, qurban soyulğan soñ aşay edi, evge qaytqan soñ. Öyle bir sünnet. Daa Peyğamberimizniñ bir sünneti bar, onı da sizge añdırmaq isteyim. Aytqan edim men keçken yılları size, belki unutqandırsıñız. Baqıñız, Peyğamberimiz beyram namazına kitkende bir yolnen kite edi, qaytqanda ise başqa yoldan qayta edi. Ne içün ete edi bu şeyin? Ne içün ete edi bu şeyin? Er yerde bugün musulmanlarnıñ beyramı olğanını bilinsin. Er kes duysın, bugün musulmanlarda bayram bar, dep, onıñ içün bir yoldan kite edi, başqa yoldan qayta edi. Biz de bu sünnetini unutmayıq, inşallah, Peyğamberimizniñ. Bu, bu künde musulmanlar bir-birini hayırlasalar, eger beyramlarını hayırlasalar, zararı olmaz, çünki. Peyğamberniñ sahabeleri bir-birine ayta ediler, Alla sizden ve bizden qabul etsin, dep, bir-birini öyle hayırlay ediler. Biz de öyle yapsaq, inşalla, daa da ziyade sevgimizni arttırır, bizim bir-birimizge daa ziyade bir-birimizni severmiz ve sayarmız. Amma endi çoq adamlar qabristanğa kite bayram künleri. Onı, onı da sizge bir aytmağa isteyim. Eger Quranda ve Sünnette barmı o şey deseñiz, men aytırım sizge yoq. Yani mahsus, mahsus bayram künü qabristanğa barmaq, dinimizde öyle şey yoqtır. Qabristanğa er kün mümkün barmaq. Er kün barasıñ, ölüñ içün dua etesiñ, ölümin añasıñ, amma ille mına bayram künü mahsus onı etmeye öyle şey yoqtır, şart, şart degil. Onıñ içün Yapmasaq daa yahşı, yani mahsus bu künü yapmasaq daa yahşı. Peyğamberimizniñ daa bir sünneti bar, baqıñız, hutbe, buña hutbe deyler. Hutbeni bitirgen soñ Peyğamberimiz kite edi apaylarğa ve apaylarğa, olarğa da vaaz bere edi, nasihat bere edi. Olarğa yahşı şeyler ögrete edi. Onıñ içün siz de evleriñizge qaytsañız, apaylarıñızğa aytıñ, Allahtan qorqsunlar. Allahtan qorqsunlar, Allahnıñ emirlerini yerine ketirsinler, Allahqa boysunsınlar, Allahqa itaat etsinler, sadaqalar, zekatlar bersinler, özleriniñ ırızlarına, namuzlarına mıqayt olsunlar, evlerden kereksiz, kerekliksiz çıqmasınlar. Sadaqa bersinler, çünki sadaqa, baqıñız, sadaqa berseñ, mına suv nasıl ateşni söndüre, sadaqa da öyle günahlarnı söndüre. Aqaylar da bilmek kerek, aqay kişileri, Alla Taalâ bizge bu apaylarnı, ya da qorantalarımıznı, bala-çağanı emanet dep berdi. Onıñ içün olarnıñ terbiyesine biz muqayt olmaq kerekmiz. Em özümizni, em olarnı doğru yolğa çağırmaq kerekmiz. Ey Allanıñ qulları! Bir daqqa sabır etiñiz. Duadan mahrum olmañız. Allañıñ qulları, men şimdi Rabbimizge yalvarıp dua eterim, çünki bu vaqıt ve bu yer dua ve hayır yeridir. Onıñ içün men dua eteyim, siz de can yürekten, isinip, ümüt ile Amin deñiz. Ya Rabbi, Sen Allahsıñ, Sen birsiñ, Sen tirisiñ, Sen qayyumsıñ, Sen cümertsiñ, Sen kerimsiñ. Sen merhametleriñ eñ merhametlisiñ. Ya Rabbi, bizlerden tutqan orazalarımıznı, qılğan namazlarımıznı, yapqan dualarımıznı, bütün ibadetlerimizni qabul ve maqbul eyle, Ya Rabbel Alemin. Bu künde Sen bizlerni baht-seadetke erişkenlerden et, Ya Rabbi. Bizlerni Öz savabıñdan mahrum etme. Bizlerge Özüñ razılığıñı bağışla, Ya Rabbel Alemin. Bizge ve bizim qorantalarımızğa Seniñ yoluñda yaşamağa nasip eyle ve Seniñ yollağan Muhammed Peyğamberniñ yolundan kitmeye Sen bizge nasip ihsan eyle, Ya Rabbel Alemin. Allahım bizlerni ve bizim ana-babalarımıznı ve bütün müminlerni, bütün musulmanlarnı Sen bağışla, Ya Rabbi. Sen bizlerge afu et. Ya Rabbi, Sen bizlerni cehennem azabından ve qabir azabından Özüñ qurtar. Sen bizlerni cennetlerge kirset ve cennetke kirip Seniñ güzel yüzüñi körmege bizlerge nasip ihsan eyle, Ya Rabbel Alemin. Hastalarımızğa şifa ber. Borcları olğanlarğa borclardan qurtulmağa nasip eyle, Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ölgenlerge rahmet eyle. Bütün ölgenlerimizge mağfiret eyle ve epimizni Cennem azabından saqla, Ya Rabbel Alemin. Bizge yollanılğan Peyğamberimiz yolundan kitip, Sen, Sen rahmet eyle, Ya Rabbel Alemin. Peyğamberimizge ve onıñ ailesine ve onıñ bütün sahabelerine Sen salatlar ve selâmlar ve bereketler ber, Ya Rabbel Alemin. Acib duana, ya Mevlana, ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alla çoq razı olsun epiñizden. Beyram şerifiñiz mübarek olsun.